Na świecie żyje ponad 200 gatunków sów, a ich różnorodność jest naprawdę niezwykła. Największe sowy mogą osiągać imponujące rozmiary, z rozpiętością skrzydeł dochodzącą nawet do 2 metrów, a ich masa może wynosić nawet 4 kg. Z drugiej strony najmniejsze sowy są zaskakująco drobne, mierzą zaledwie 15 cm długości i ważą niecałe 40 gramów. Ta ogromna różnorodność rozmiarów pozwala im zajmować różne nisze ekologiczne i doskonale adaptować się do rozmaitych środowisk.